Jep. Hoi, jongens en famkes. Ja. Oeh, hier bin ik al. Mei al je leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. As de dierenambulance by ús troch de strjitte rydt, wol Romke der ek wolris yn. Mar ja, dat mei allinnich as siik bist. Mar dêr wit Romke wol wat op. Ja. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. De dierenambulance. Romke en Tomke en Cornelia sitte te iten. Ynienen rydt der in hiel aparte auto troch de strjitte. De auto is giel mei blau. Op it dak sit in oranje swaailjocht. In sike-auto! Wêr soe dy hinne gean? Tomke, Romke en Cornelia drave nei it finster ta. De auto rydt stadich troch de strjitte. Dan giet er de bocht om. Dat wie de sike-auto net, it wie de dierenambulance. De dierenambulance? Wat is dat no wer? Dat is in sike-auto foar bisten. In sike-auto foar bisten? Goh, dêr wol ik ek wolris yn ride. Ik seach ek it swaailjocht. Sit der ek in sirene op, Tomke? Miskien wol, ik wit it net. Sille we ris freegje as we yn de dierenambulance meiride meie? Nee, der meie allinnich sike bisten yn de dierenambulance. Romke wol sa graach yn de dierenambulance, mar Romke is net siik. Ynienen krijt Romke in prachtich idee. Oeh, oeh, au, myn búk. Oeh, myn búk docht ynienen sa sear. Oh, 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 Tomke, help my. Oh, Hoe, hoe kin dat no ynienen? Oh, dat wit ik net. Oh, oh, myn búk. Oh. Oh, miskien hat er wat ferkeards iten. Wat moatte we dwaan, Cornelia? Hast net in aspiryntsje of sa? Nee, dy bin ik krekt op. Wêr docht dyn búk dan sear, Romke? Oh, hjirre. Oh, oh, net oankomme. Au, au. Dit is net bêst. Wat, wat moatte we dwaan, Cornelia? Au, de dierenambulance belje. Ah, oh, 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 oh. Dan seit Romke neat mear. It liket krekt as er sliept. Hy hat de eagen ticht. Oeh, oh, Romke is flau fallen. Oh, ik fertrou it net. Romke moat dalik nei de dokter. Ik belje de dierenambulance. Dy is noch net sa fier fuort. Cornelia draaft nei de telefoan en draait it nûmer fan de dierenambulance. Se seit wat der mei Romke te rêden is en se fertelt wêr't Romke wennet. As Cornelia de telefoan delleit, seit se... Se komme deroan. Tomke en Cornelia gean by Romke sitten. Sis ris wat, Romke. Romke beweecht net en hat de eagen ticht. Dêr komt de dierenambulance al oan. Oh, doch gau de doar iepen, Tomke. Twa minsken fan de dierenambulance komme de keamer yn. Se ha in bedsje yn 'e hannen. Romke hie hiel bot pinebúk en, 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 en doe is er flau fallen. We sille him dalik nei de klinyk bringe. Se krije Romke foarsichtich beet en lizze him op it bedsje del. Mei, mei ik ek meiride? Ja, ja, goed. Do meist by Romke achteryn sitte. Cornelia kin wol foaryn sitte. It bedsje mei Romke wurdt yn de auto skood. Tomke giet derneist sitten. De doarren gean ticht. Cornelia stapt foaryn en dan begjint de ambulânse te riden. Romke docht de eagen iepen. Is it swaailjocht ek oan, Tomke? Hé? Romke? Bist wekker? Hoe is it mei dyn búk? Oh, goed hear. Ik ha gjin pinebúk. Tomke, ik wol sa graach de sirene efkes oan ha. Kinst net freegje oft dy oan mei? Do bist toch siik, Romke? Do bist flau fallen. Ah, dat, dat, dat wie mar sabeare, Tomke. Dat wie net echt. Leuk hè, Tomke? No sitte we yn de dierenambulance. Wêr gean we eins hinne? Ja, nei de dokter. Hi? Nei de dokter? Mar ik wol net nei de dokter. Ik, ik wol gjin prikjes of piltsjes. Help, ik wol derút. De minsken fan de dierenambulance hearre Romke blaffen. Se sette de auto stil. Se dogge de doar iepen en freegje wat der te rêden is. Ik wol derút, ik bin net siik, it wie mar in grapke. In grapke? Dat fan sokke grapkes hâlde wy net. Út de ambulânse wei, allegear, en gau wat. Romke, Tomke en Kornelia moatte no nei hûs ta rinne. Lokkich binne se net sa fier fan hûs. Wat bisto in dikke boef, Romke. Soks meist noait wer dwaan. Oké. Mar wy likke dochs in kear yn de dierenambulance sitten. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. It reidsje. Poeiermolke en in koekje, dat sil lekker smeitsje. It koekje yt ik samar op, drinke doch ik mei in reitsje. Pier en Marieke wol hjoed graach te picknicken. Mar mem hat gjin tiid. No, dan mar mei syn trijen, want Lies kin ek wol mei. Romke Jiddo! Oh. Pier en Marieke sjogge ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Wat je thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt mar is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Picknicken. Mem, sille we hjoed picknicken? It is sok moai waar. We kinne wol lekker bûten ite yn it park. No, wy kinne jûn ek wol yn de tún ite. Nee, dat is net echt. We wolle graach in kear echt picknicken yn it park. En dan op in kleed yn it gers. Mei dat? Eh, ja, je, je mei wol efkes picknicken. Mar ik kin no net mei, hear. Ik ha gjin tiid om de hiele middei yn it park te sitten. Mar meie wy dan? Marieke en ik. En, eh, en Lies? Ja, as jim goed op Lies passe, ik fyn it bêst. Wist, nim mar wat lekkers mei en wat fruit. En meie we dan ek in kleed en buorden en bekers en sa? Ja, dat is bêst. Ik ha noch wol in grutte koer. Dêr kin alles moai yn. Sjoch, dan is it hielendal echt, no. Nim fan alles mar wat mei. Eh, as je mar wol goed oppasse, hè? Pier hat al gau de picknickkoer fol mei guod en lekkers. It fruit leit der boppe-yn, sadat syn mem al it snobbersguod net sjocht. Mei syn suske yn de buggy en de koer ûnder de earm set er de dyk oer nei Marieke. Hoi Marieke, giest mei te picknicken? Ja, leuk! Efkes ús mem freegje. Dy is yn de galery. Oh, um, moatst ek even freegje ast noch wat lekkers meinimme meist. Mem? Ja, sorry Marieke, mar ik kin no even net steurd wurde, hear. Ik, ik woe allinnich efkes sizze dat wy te picknicken gean. Goed? Ja, oké. Net te let thús, hè? Mei ik noch wat lekkers meinimme? Ja, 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 dat is bêst. No, siekst it sels mar even op, goed? Ik kin hjir no net wei. Mar der is fan alles wol. En nim ek mar wat te drinken mei, goed? Ja, ja, bedankt. Oant jûn. De picknickkoer fan Pier sit al fol. Marieke fynt har mem har grutte boadskiptas yn 'e keuken. Dêr kin ek moai wat yn. Poeder Engelse trop. Lekker. Hey, wolst ek chips? Hast ek paprika chips? Ja, en oare. Ik nim beide wol mei. Spekjes. En wat is dit? Rumbonen? Oh, dy sille ek wol lekker wêze. En wafels. Hé, hey, meist wol wafels? Lekker. Ik neem ek wat te drinken mei. Even yn de koelkast sjen. Cola, sinaas, oké. Ik moat noch in tas ha. Hé, hey, hjir leit ek woarst. Sille wy woarst meinimme? En wacht ris even. Yn it friesfakje. Ja, we ha noch wetterijsko's. Ja, mar dy rane. Oh, ite we se earst op. Wolst ek appels mei ha? Hoecht net. Ik ha al fruit by my. We ha sa wol genôch, tink ik. Wêr gean wy eins hinne? Net sa fier wol. Dy tassen binne swier, jong. En miskien kin se wol in bytsje op de buggy stean. Oh, oh, dêr komt ús mem oan. Ah, moai. Binne jim al klear? Ha jim fan alles al wat mei? Ja, ja, wy gean no. En ha jim ek al wat lekkers pakt? Of moat ik noch even wat foar jim pakke? Nee, wy hawwe wat. Wy hoege net safolle. No, doeg. No, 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 protte wille. Yn it parkje ite se earst de hiel raande ijsko's op. Se stalle alles út op it kleed en yn it gers. Marieke hellet lytse Lies út de buggy. Dy mei der ek by sitte. Sille we heit en memke boartsje? Ik wie de mem en do is de heit en Lies wie ús berntsje. Goed? Goed, en dan krije we hjir ús iten. Ja, we krije earst ierdappels. Marieke pakt de beide chipspûden en skoddet se leech boppe de buorren. Mei woarst. Oké, en dan is dit de griente. Se ferdielt it pûdsje mei Ingelse drop ek oer de buorren. Yt lekker. Oh ja, en ús lytse poppe moat ek noch wat ha. Witst wat? Ik jou har de flesse. Marieke pakt lytse Lies op 'e skoat en sil har drinke litte út in grutte sinasflesse. Mar dat falt noch net ta. It measte rint Lies oer it kin en by de klean yn. It wurdt ien wiete boel. Bah, hast ek noch yn 'e broek pisselje ook. Fynt mem net sa leuk, hè? Jou har mar wat spekjes. Dy kin se wol ha. En ik mei ek noch in pear. Ja, lekker. En dan met de toch wel de wafels en de rumbonen as toetje. Ik ha ek noch koekjes en marsen. Lekker. En dan dogge we dy earst by de tee. Tee? Nou ja, by de kola dan. En de bôlen dan? Ik ha ek noch seis stikken bôle mei. Oh, nou ja, we dy oan de ein. Kin Lies ek moai meihelpe? Hé, Lieske. Meist as de eintsjes voeren. Leuk, hè? En it fruit? Ik ha noch bananen en appels en sinaasappels. Oh, pff, nou, oars, oars nimme we dy wol wer mei nei hûs. Oh, ik net beslist alles op te iten. Oh. It hat al seis oere west as se wer thús komme. As de trije bern by Pier thús yn de keuken komme, is Pier syn mem oan it spekbakken. No, daar wienen jim al wer. Moai, wie it leuk? Sjoch, ik bin hast klear mei de stamppot. Noch even lekker de spekjes deryn en dan kinne we dadelijk oan tafel. No Marieke, do kinst hjir ek wol mei ite, want ik haw ekstra makke hear. Ik tocht jim sil wol honger ha nei sa'n hiele middei bûten boartsje. Nee, ik gean mar nei hûs. Ik, ik ha fan 'e middei thús ek al waarm iten hân. Ik, ik hoech net mear. Bedankt. No, no dan moat Pier mar wat ekstra nimme. Kriget hy dyn porsje derby. Do trefst it mar, jonkje. No, no wat is der noch sa gau? Wêr is Pier no bleaun? Hy, hy draafde nei de wc. Hy kokhalze. Ik, ik tink dat er oerjaan moat. No, De sânbak. Yn 'e sânbak stiet in kroade. Hoe hjit dy ek alwer? Yn 'e sânbak stiet in kroade. Ik skep de kroade fol. Dan ried ik him nei Gjalt, dy't sân graach ha wol. Yn 'e sânbak stiet in kroade, in kroade, in kroade. Yn 'e sânbak stiet in kroade, ik skep de kroade fol. Daar ried ik nei Gjalt, nei Gjalt, nei Gjalt. Daar ried ik nei Gjalt, dy't it sân. Tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.